dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf. Iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir laf. Maqmuiq-eu lafkhoer ngamaf-anr bi dzeur ir laf. Shar-awq, shar nar za taef-a. Pov-awq, pov nar mawrle taef-a. Larghov-anr khov-awq, khov nar pannaeq laf taef-a. Shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf za taef-a. Pov-eu tsawrhaq khawf mawr taef-a. Larghov-anr khov-eu tsawrhaq-euq gharduq khawf pannaeq le taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqda aqgeu ghaq maqkaq, yawqha aqli ngaqshaq shar gar arlawr nyaefnaeq mae laq? Yahuv shar gar boeqkhaq lafma nyaefnaeq mae lor? Nawmaf tsawrhaq maqmuiq-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bifnya mae. Khoernav maqtser, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr kharshar-eu tsawrhaq-euq lafkhoer, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le taef-a. Ngar aernaeq nya, aqjox-aer yadzaq yadawr daef-eu gharduq khanq taqlanr. Dm ghaq dm lmr-euq gharduq khawf khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf maeqtsoeq navmaqtser poeq-eu mae. Awq-aq-anr hawsher. Caer maqka, caer maqyaeq, caerjir khawf maqbaw-a. Aerkhawf, Miqyaer bidzaq bidawr daef-eu mae. Nawmaf-aq, arjir navmaqtser arnav poeqdzaeq-eu nga. Nawmaf khanqlanr-eu mirnae, yawqha-euq zir-anr lavmanr nya aqsur aq jawr le. Nawmaf zawr nyir-eu jeq maqjanr nya gar nae, aqjeq mirnae yawhuiq jeq-anr khanqlanr le. Kharpaf aryaer hawsher. Aqjox-aer huiqlar-euq nga. Myawq maqmr, saqlaq khawf maqghawr-a. Khanqsaer huiq-eu sanqpaq Sawrlavmoq-aq, aryaer teu tiqbawq navni khawf maqya dm maqya ghaq-a. Ghaq baq-eu deuq-or, iqnan daef-awr ni shawq miqdzaq-anr dawvpuiv-eu javguv javgav-anr Miqyaer teunavni bidm nar, teunav maqtser Miqyaer nawmaf-anr bidm bighaq naeqlaf taef-a. Ngamaf jan-eu ghaq khavlarni mrnaeq laf-awq. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huini anr nar, boeqdzar arbawr-anr, iqmalavshav-anr daef-ir-awq laer aerngae, arbawr khoerbawr nawq-euq dawq narhaq taef-a. Bimr laeqni murjur jurlar-eu jeq javlar taef-a. Aerkhawf, bimr laeqni murjur jur-eu ghaq yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqjeq mirnae aernar, zaq yawnyir tiq ghaq-anr maqbi sheuqbanq-eu gharduq aqyawf-euq kawqlanr lovlaeq paftawf-awr, iqmalavshav-anr bafpuf naeq-eu muiqdzaeq mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq aqjeq-anr dur-eu nga. Ciqcaev hawngae, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq yarkmr-anr saeqtaq-eu ghawqpaf arnuiv-anr dur-eu mae. Arnuiv khoer arjir jir lar-awr huiqlar nar, aqbawr bawrma ma lar-awr arjir dawf le-eu mae. Aqjeq garkawv jar-aer maqsiq, ngaq-anr maqghov lar nya. Nawmaf aqjeq ghae-eu laer armoq taf-eu tsawrhaq hawr-eu iqbaxzaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf luf te. Jawrshar dov-eu tsawrhaq jaghaq nya-eu ghaq maqmawf-ar. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq taef-aer mawf-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kur-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Iqbaxzaq iqbax noeqpov larni kur-eu laer ngar oe-euq ma. Miqyaer uvlanr-eu jeq garkawv par maeqsiq, yawkawv yawq jav maqsiq laq. Yawma maqzaq-or, taqguv. Nawmaf-euq Aqda Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer nawmaf-anr bijawr-eu nuima tsaq-eu mae. Nawmaf-euq myawqganq anqdzae-awr aqcawq-anr gamq naeq-awq. Nawmaf-euq gharduq maqpeuq maqcaer nya-eu pyur pawqbaev guf taq-awq. Maqpiq maqbyov-ir nya-eu pyurshuir myawqganq mq khoertav pov uiq taq-awq. Khoergar aqsmr khoeq maqkhoeq nya, boeqdeuq khawf maqdzaq ler nya. Nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq gar nawmaf-euq nuima jav taef-a. Zaqmiq-or, nawr nawq-euq nargawr nae buq-ir-euq mae. tiq khoer tiq taqler gar hawsher, danqler paq-aer. Miqyaer-anr jaceuq ma. Shiryaef khof saqlaq-eu saqlaq-or, guiqlanq huiq ma. Aqduimaf mr-eu shar-eu arnan khof nan jav-eu mae. Nargawr taqler nyani khoerkhof nan lafkhoer lar-awq. Jawr nan ngae nan mardir-aq taqlar. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf yawqghaq navluf jawrnan-anr yawqha-euq mawrner hawr-eu manq tanqlav puir-awr ircuf tsanrdawr naeq ir-eu mae. Aqbyaqhaq-euq zaqmiq heughaq-anr naef sanqpaq nae 18 khof paftawf taq-awr bishaq-eu mae. Paftawf taq-eu gar jawrnan ngae nan pyaeqnaeq-eu maqtsaq nga lor. Zawr muiq-eu saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zani aqjeq yamr ta. Aqjeq mirnae nawr ngaq-anr muiq-eu saqlaq laer kur le. Miqyaer taef-aer muiq-eu mae. Nawr zanrdawq khofdawq siqnya mae. Aqcawq miqzaq-anr taqbanq taqmuv. Aqcawq-anr taq lavsaef, myawq taqkhoeq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq. Ngar yawnyir ngae nae zanrdawq khofdawq dawqtawvluf mrbyan jir-euq ma. Nawr tiqjeq mawf nga siq. Myawqganq dawqtawv anq-awr, shaqzaq zanqzaq deuq-anr birnaeq-awq. Mqtav nawr zawr muiq-eu jeq birjav mae. Nar-aq, ngaq-euq maeqnan lar-awq. Ngamaf jeqgaq-awr daefdzaq-eu smrmuiq smrbaw beu. Smrmuiq smrbaw deuq Miqyaer uvlanr lafkhoer urler-eu aer-aq, shaqdui dui-eu mae. Arnavni shaq-eu nga aernar, lawtaw tiq mawr aqghawv lafnav-anr ler-eu navmaqtser shaq-eu mae. Tov-aer mar-iq aqsur ghaq buq-ir nya paq nya. Tsawrhaqzaq nae maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnya mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq mar mar ni aqgar keuvle laq. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, myavnuiv nae mawrnya-eu maqngeur-a. Khoergar jav mae jer, hawsher, heugar jav mae laer aqcawq maqaer-ar. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, nawmaf lafkhoer anr-eu mae. Nawmaf Tsawrhaqzaq mar-euq arnan-anr mawrmawf-eu aryamq keuvle taef-a. Aerkhawf, nawmaf maqya mawr-ar. Mq tiqpaw dzer mqmyawf myawf-eu yawqdzer yawq-anr bya keuv ir-eu lof-aer, Tsawrhaq-euq Zaqmar zafkale ngae khoerlof-aer pyeuf taef-a. Aerkhawf, khoerlof-aer maqpyeuf lar mirnav-aer, Tsawrhaq-euq Zaqmar khaeq-eu khav-eu shaq-eu zanq-eu yawmyaq jeq-anr yadaq taef-a. Mq hawr-eu mir byov-ir-eu shaq-eu navmaqtser, zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer anr-eu arbof bofzaq tiq bof byov-ir-eu shaq dzaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq hawr-eu sanqpaq ghawqmya ghaq, nawmaf gaq-awr mawr-eu heudeuq maqya gaq maqya mawr-aq. Ngamaf aqjox-aer yajanr taq. Yaerdawq-anr aqjox boftaq laq. Nawr gui ngae aqjox ghovshaw lar nya. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar, nawq-euq ghaq hawr-eu nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Yawqha-anr gaq-eu lof-aer dawqpae jawr-eu deuq-anr gaq-awq. Tsaqmir-a. Khoerlof-aer mr-ir-awq. Dawqpae jawr-eu tsawrhaq laer aqsur-aer mawf la? Yaer khoerdeuq maqngeur-eu dur. Sanqpaq Gaersaq maqngeur dur. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr irluf ngae, tanrjoe bijoe-euq mae. Tanrjoe khoerdeuq aqyawf khar anr-eu jeq yur-awr, shirtaw taeqni diq-awr bi ga yaf-euq mae. Khoerngae, pirma tiq ghaq cantsaev gar za-awr, mawr-euq khawf, garjawr jawr-awr candzeur ghae-euq mae. Khoerlof-aer durni, Leqbir tsawrhaq tiq ghaq khawf, khoergar irtsaev gar za-awr, tsawrhaq khoerghaq ga gar yamawr-euq khawf, garjawr jawr-awr candzeur ghae-euq mae. Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq garma khoerkanr cantsaev gar za-awr, tsawrhaq khoerghaq ga gar yamawr ngae, ghawqshaq gaqdui dui-euq mae. Aqyawf ga gar ir-awr, diq nar-euq markhaeq-anr tsir hawr-eu aqgav dzaruir laef-awr, parjae lanrkaq naeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq manq tanqlav-anr ciqdziq-awr, daqyan-euq nymr-anr sheuqghae naeq-awr bosav-euq mae. Nishawq ngae nan nymrsanr ghaq-anr pyur nyiq byav bif-awr, tsawrhaq heughaq-anr yawmuiq-aer bosav-awr, pyur heu taef-aer maqlof nar, jir dzaeq-eu deuq ngar ghoflar ngae bifnaeq ma laer aernaeq yaf-awr dov ir-euq mae. Tsawrhaq khoer smr ghaq-anr nae tanrjoe bijoe-euq khoerghaq-euq dawqpae jawr-eu laer aernya-euq aqsur ghaq jeq nya. Aqyawf-euq ghawqshaq gaqnaeq-a mir-a. Nawmaf ghae khoerlof mr-ir-awq. Zaqdeuq ngar jawrgar bilar-awq. Taq lavtsoeq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer ghae-eu deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdir aernaeq nya. Zaq yawnyir lof-aer Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqhageuf-eu ghaq, Miqyaer uvlanr lafkhoer maqya urler-a. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov heulof-aer ghae-eu zaq-anr ha-euq ghaq ngaq-anr ha-euq mae. Ngaq-anr ha-euq ghaq ngaq-anr khaerghae lef-euq ghaq-anr khawf ha-euq mae. Nawmaf-euq lafkhoer nyir dzaeq-eu ghaq huiqdzaeq-eu ghaq pyeuflar taef-a. Aqjeq ghae luf lar, aqjeq pyeuflar laq? Naqzaqlaer puzaq Yeqsur-anr can tae lawf ghaq-eu nga. Yeqsur-or! Yeqsur-or! Daqbir-aq, ngamaf Yeqsur-or! Ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf shaer! Ngar nawq-anr aqjeq bimr naeq mawf-eu nya. Ngaq myavnuiv mawrlarni mrnaeq laf-awq. Mawrlar-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bimawr lar-euq mae. Mawrlar shawr. Mawrlar shawr. Mawrlar shawr nga. Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-anr luf ngae, aqyawf garpaer-anr kharpuq kharmawr le-euq tsawrhaq-anr maeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf kakhof-eu jeq hawr-eu Miqyaer uvlanr-euq jeq-eu garkawv maeqnaeq laf laer shar-eu lof-aer, Yeqsur maeqnaeq-euq mae. Tsawrhaq heughaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq nga. Or, Sanqpaq-or, ngaq-anr bibuq-ir laf. Sanqpaq-or, ngaqma-anr kakhof naeqlaf-awq. Miqyaer-anr jaceuq ma. Sanqpaq-or, nawq garma teumae naeqlaf-awq. Yeqsur-aq sanqpaq nga laer hageuf-eu tsawrhaq myaqlar duidui-eu mae. Yeqlikur meuq-anr Saqgaer laer myanr-eu armoq taf-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf Yeqsur mawrmawf-eu khawf, tsawrhaq jawrbyan taq-euq mirnae yamawrni arbawr davler-euq mae. Saqgaer-awq, zafkale-awq. Iqnan ngar nawq-eu nymr yaf le ma. Ngaq-euq nymr-anr laer. Aqyawf-euq nymr aqsur ghaq yaf-ir mawf-eu. Saqgaer Yeqsur-anr jawr siqnya-eu nga. Narhaq sher. Ngar jav-eu myawqganq tiqpav shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr bifnaeq ma. Ngar tiq ghaq nav-euq myawqganq myawqdzaq taq-eu jav nar, oeqbymr byanni khoerghaq-anr ngar tserkhof naeq ma. Maqjan coer paq-aer nga teu-aq, armoq taq-eu tsawrhaq pyur bikhof naeq-eu laer aqzanq ler paq-aer ghae nga teu-aq. Iqnan nymr-eu nymr-eu lafkhoer kakhof-eu jeq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf khawf Aqbyaqhaq-euq zaq tiq ghaq mae. Zaqmar-aq, byov-ir-eu tsawrhaq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq ma. Narhaq sher. Aqduimaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ma. Zaqmar-euq garkawv Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq nae khar boftaq-euq byanlar taef-a. Aqyawf-anr aqcawq-eu tsawrjeuq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, naqgha uir uir-aer yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq duqkhaq khavshaeq. Aqyawfmaf aqyawf-anr diq nar-awr diq saef taef-a. Aerkhawf, smq nan keuvlar nar, aqyawf ghofdaef lar taef-a.